Hai guys, jadi sekitar 2 minggu yang lalu gue baru aja pergi ke meetup regional grup IMKG atau biasa disebut dengan Indonesia Mechanical Keyboard Group. Jadi biasanya buat mereka yang suka sama mechanical keyboard, pengen tahu lebih banyak soal custom keyboard dan segala macam tetek bengeknya, sebenarnya bisa join di grup itu. Tapi buat kalian yang nggak tahu, mungkin kalian penasaran kenapa sih orang senang banget sama mechanical keyboard sampai mereka harus bikin meetup regional. Karena ini untuk pertanyaan-pertanyaan kalian member-member baru yang baru join grup. Sebenarnya gue kepengen bikin satu video yang gue lihat di grup ini setelah gue lama join, itu selalu dipertanyakan, kenapa kalau kalian kepengen punya mechanical keyboard itu harus custom sih? Itu pertanyaan yang gue lihat setelah beberapa bulan join itu sering banget ditanyakan. Dan mumpung kita lagi meet up sama orang-orang yang udah bisa dibilang pengalaman lah sama keyboard custom, gua mencoba membuat sebuah video yang terkompilasi dari macam-macam orang yang mungkin baru 6 bulan, 8 bulan, sampai udah lebih dari 3 tahun lah custom keyboardnya. Dan gue berharap video ini bisa menjadi gambaran buat kalian, baik member baru dan juga member lama, halo yang nonton video saya, untuk bisa mendapatkan gambaran lebih jelas kenapa kalau bikin mechanical keyboard itu mesti custom. Jadi kalian bisa konversi videonya, enjoy the video. Nama gue Kresna. Ya, perkenalkan nama gue Handi Salim. Gue di sini sebagai administrator IMKG. Ya, jadi gua Rizkul. Gua mulai custom itu gara-gara dulu gue pakai Real Force, Topre Mania dulu. Gue suka itu tactile. Dari bersama Brown Ducky Shine 3, langsung lanjut loncat ke Topre Real Force RGB High Pro. Sebenarnya sih gua awal dari keyboard gaming. Ya, ada Corsair kan dulu. Gua sering beli Corsair, terus akhirnya salah satu teman gua itu ngajakin gua, ayo main keyboard custom. Gimana? Ya udah lu, ini ada yang jual barang bekas nih, apa namanya, keyboard bekas nih. Ya udah, akhirnya gua beli. Pertama itu gue nggak nemuin keyboard OM yang layoutnya yang gue suka. Gue pindah ke Topre RGB itu benar-benar masih blank, semua stok lah, semua keycaps semua stok. Terus pertama perkenalan keycaps mahal itu ke GMK Tim Adler. Gue cobain di Topre RGB, berubah banget, feel jauh lah, susah dijelasin kalau gue. Ini switch lu modify, kayak bisa dibikin lebih halus, bisa diganti housingnya biar suaranya mungkin lebih oke gitu, lebih keredam atau gimana. Oh iya kan, ini kan bisa diganti case-nya, ininya switch-nya bisa jadi hot swap. Kayak dulu punya dua keyboard yang sama nih, kayak keyboardnya, casingnya sama, switchnya sama, itu feel-nya bisa beda. Ya itu feel-nya beda tuh gara-gara ya misalnya nih lu punya Gateron Yellow yang satu stok nih, yang satu lagi tuh udah ditune, udah dimodif gitu, udah diganti springnya lah, atau udah dipasangin film lah, atau udah di loop lah, itu jadi feel-nya beda. Terus kenapa gue tetap di custom ini ya karena udah tanggung sih, balik lagi ke yang keyboard standaran. Dari keyboard custom semacam kayak lu udah, kalau ngomongin monitor PC udah 144, males balik ke 60 Hz kan. Nah, kurang lebih begitulah. Halo, nama saya Adi nih. Kenalin, nama gua Maman, bisa dipanggil Mon. Halo, gue Jonathan. Mengapa custom keyboard? Custom keyboard itu awalnya gue tahu dari IMKG, dari grup Facebooknya. Itu gue lihat kayak switchnya lucu-lucu. Yang biasa kan cuma ada red, black, brown, blue. Tapi ini lebih warna-warni gitu, ada purple, ada yellow gitu-gituan. Terus mereka pada aneh-aneh, di loop segala. Keyboard pertama saya itu ya kayak Steel Series lah, Corsair apa segala macam, saya cobain satu-satu. Terus pas udah akhir 2016-2017, kok kayak ngerasa bosen gitu. Custom keyboard,
OEM keyboard yang tadinya saya incer cuma RGB atau segala macam dengan tetek bengeknya dengan fitur-fitur yang mungkin nggak saya pakai, ya saya buang jauh-jauh gitu, kayak merasa apaan sih ini nggak guna amat kayak begini. Kenapa gue pilih keyboard? First of all, kalau mau lihat secara besar, pertama kalau keyboard merek gak ada diganti-ganti, kayak nggak bisa diganti-ganti. Stagnan, oke, case-nya gitu, keycap segitu, that's it gitu. Jadi ya notabene-nya gak bisa ada apa-apain. Gue akhirnya kayak penasaran dari pakai keyboard yang OEM gitu. Gue akhirnya coba untuk beli keyboard custom pertama gue. Keyboardnya jujur gak bagus-bagus banget, 60% logam yang low profile gitu. Terus kayak mulai dari 2017-2018 saya tuh mulai tuh beli OEM keyboard yang benar-benar ya fokus brandnya tuh di keyboard gitu, kayak Farmilo gitu. Saya pakai Farmilo udah lumayan lama, dari 2017 hingga 2019 awal lah. Terus itu ya diganti-ganti. Ya awalnya tadinya mungkin dari Gateron Brown saya ganti. Udah bosen kan, udah mulai bosen kan, daripada beli keyboard lagi mending itu custom, karena tadi sebelum Medik katakan kalau misalnya custom itu bisa dicicil, nggak mesti langsung beli full semuanya gitu. Sedangkan kalau lo custom, lo tuh bisa ngerancang segala macem. Lo bisa plate ya, case ya lo bisa pakai apa, switch bisa pakai apa, keycap bisa pakai apa. Lo bisa mau custom PCB-nya yang notabene bisa di hot swap kah, bisa enggak kah, itu preferensi lah kalau masing-masing gitu. Saya pertama kali ganti switch, yaitu kendalanya belajar solder lah, apalah. Terus saya repaint case-nya lah, terus saya ganti keycaps-nya lah. Terus merasa bener-bener nggak puas lah, pokoknya nggak pernah ada puasnya kalau custom itu. Selalu ada upgrade terus. Sedangkan kalau bermerek, let's say kita kalau mau jujuran ya, selain case bermerek, keyboard bermerek kayak Raz, Logi, itu basically plastik men, jadi itu terkesan cheap banget. Sedangkan kalau lu balik lagi, kalau lu bisa main custom keyboard, lu bisa ganti misalnya case segala macam dari plastik bisa lu ganti ke aluminium atau segala macam gitu. Itu soalnya habis gue ikut meet up, gue nyobain juga kan keyboard yang di showcase di situ. Itu keyboardnya itu karakteristiknya beda-beda. Bisa lu customize sebebas mungkin dari lubrikannya, dari switchnya, mungkin juga dari keycapnya, warnanya yang terutama paling menarik sih keycapnya sih, warnanya lucu-lucu, sama juga berat spring buat di switchnya itu, biarin ngetiknya lebih ya menuju ke preferensi lu sendiri lah, enaknya kayak gimana. Nama gue Dasdi, orang biasa manggil Das. Kalau di MKG gue jadi Kang Solder. Istilah kalian kerennya builder sih. Ya hello guys, jadi nama gue Albert. Gue di sini salah satu panitia yang kebetulan nge-organize meetup IMKG yang untuk tahun 2019 dan tahun sebelumnya. Oke, kalau mau dirunut tuh dari 2012 gue keyboard pertama kali banget itu Razer Black Widow. Itu yang masih pakai cherry blue LED gitu. Dari situ gue pakai terus sambil lihat-lihat sih sebenarnya kenapa Philco cuma kayak gitu doang 1,4 harganya, sedangkan ini gue cuma beli nggak jauh beda harganya dengan fitur yang lebih bagus. Jadi gue bikin keyboard custom awalnya sih karena gue demen keyboard 84. Keyboard 84 tuh nggak terlalu banyak pilihannya. Kalau menurut gue lihat kayak ada Keycool 84. Cuma kalau Keycool agak susah nyari di Indo. Sama kalau Magic Force dulu ada, gue pengen beli Magic Force cuma nggak jadi. Terus nggak lama rusak ternyata spacebar Razer gue tuh. Dari situ gue mulai coba oprek, sempet untuk lihat-lihat di forum Geekhack kan, mulai daftar di Geekhack juga, cuma sambil lihat-lihat doang, wah ternyata ada keyboard yang namanya OTD, ada ke Mac, dan waktu itu belum banyak sih, cuma emang Korean Mac itu cukup banyak yang suka, dan emang made in Korea diakuin lah ya.
alasan gue pilih custom tuh satu, gue bisa pilih salah satu semua komponennya, dan itu bisa dicicil salah satu. Kayak kalau misalnya gue main audio tuh gue mesti beli satu barang, itu gue nggak bisa cicil. Misalnya per switch gue bisa pilih, oh ini misalnya di bagian huruf sama angka tuh gue bisa bedain. Kayak misalnya huruf gue mau, gue demen yang ringan-ringan atau yang biasa buat ketik, misalnya linear, gue pakai linear. Gue mau cetek-cetek di angka, ya udah gue tinggal ganti-ganti. Biasanya solder, tergantung lu mau ini gimana. Kalau lu bisa hot swap juga, hot swap tuh lu bisa langsung pasang doang. Makin lama kesini tuh ngoprek itu makin asik kan. Gimana caranya nyolder? Dulu nyari switch tuh susah, satuan itu susah, dan makin kesini terus ketemu orang, ketemu teman yang satu hobi, ada tuh meet up tuh kan akhirnya Agustus 2016 tuh tanggal 20 Agustus kalau nggak salah. Gue ngerasa gue nggak butuh Windows key, gue ngerasa gue lebih suka estetikanya win keyless kayak gitu loh. Dan apa yang ngebuat gue nggak bisa balik lagi ke keyboard biasa itu sebenarnya switchnya. Inti dari keyboard yang berhubungan langsung dengan kalian punya badan itu tuh switch. Kawannya kan switchnya nggak enak, typing experience kalian nggak bakal enak. Tapi kawannya kan switchnya luar biasa, kalian nggak bakal mau ngetik, nggak bakal mau berhenti ngetik. Untuk beberapa keyboard punya gue pribadi, kayak gue ngerasa tuh kalau gue ngetik tuh gue nggak mau berhenti. Itu karena kenapa sih? Karena switchnya enak. Kalau emang dibilang kenapa suka, penasaran sih, intinya tuh penasaran aja, penasaran layout kayak gimana. Dulu pengennya tuh cita-cita satu layout satu keyboard, oke lah ya. Cuma makin kesini ternyata beli satu keyboard bukan jadi endgame, tapi malah bikin penasaran ke keyboard yang lainnya sih. Yang dikira endgame tuh dulu TX 1800, cuma justru itu yang jadi pintu buat ke semua custom puluhan ini adalah. Hai, jadi kalian udah nonton semua videonya, thank you banget udah nyampe sini. Kalau misalkan kalian masih nonton video gue, tapi yang bisa gue rangkumkan dari testimoni dan bisa dibilang kayak interview itu, sebenarnya nggak pernah ada yang salah dengan rasa mechanical keyboard, dan setiap orang pasti akan mengejar semua rasa yang unik dan berbeda. Dan karena itulah ketika kalian sudah masuk ke dunia keyboard, suatu saat kalian akan masuk ke dunia custom. Tapi tenang aja, custom itu bukan berarti suatu kewajiban bahwa ketika kalian penasaran sama keyboard, kalian harus mulai dari custom. Karena kalau mungkin kalian nonton video dengan baik-baik, semua orang yang sekarang bermain keyboard custom selalu mulai dengan membeli keyboard OEM yang diproduksi seperti brand-brand yang disebut di awal, seperti Daki, Farmilo, dan mungkin brand-brand gaming seperti Razer, Asus, dan segala macam. Dan karena mereka antara kurang puas atau antara mereka ingin tahu rasa yang lain, akhirnya ujung-ujungnya mereka pergi ke keyboard custom. Jadi sebenarnya keyboard custom tuh jangan dianggap sebagai sesuatu yang sultan banget atau dianggap sebagai sesuatu yang harus kesana nih kalau kalian mau, karena sebenarnya nggak ada jalan yang benar untuk mencoba keyboard yang nyaman buat kalian. Kalau misalkan kalian beli keyboard mechanical 600.000 dan kalian sudah sangat puas dengan itu, bagus aja gitu loh. Jangan sampai kalian mencoba membandingkan perasaan kalian dengan orang-orang mungkin di grup lain yang udah punya mungkin keyboard yang value-nya lebih besar, karena itu adalah harga yang mereka berani bayar untuk mencoba mencari pengalaman yang mereka penasaran atau mereka ingin tuju gitu. Jadi video ini gue persembahkan untuk grup IMKG. Gue merasa sangat bersyukur udah bisa join di grup ini dan kenal banyak orang. Dan terima kasih buat orang-orang yang sudah mau diinterview dan mau meluangkan waktunya, yang udah malu-malu dan berani menunjukkan diri di depan kamera. Thank you banget. Gue pengen persembahkan video ini untuk MKG, so semoga kalian bisa menjadi grup yang terus berkembang. Dan kalau misalkan kalian suka video gue dan mungkin kalian suka review teknologi, especially mungkin keyboard, kalian bisa pencet subscribe dan pencet tombol like-nya. Kalian juga bisa komen di bawah, jadi kalian bisa saranin gue, kalian kepengen review keyboard apa, atau mungkin kalian kepengen gue bahas topik-topik tertentu soal custom keyboard. Contohnya kayak gue punya video soal cara benerin keyboard dari keyboard yang udah mati. Nanti gue link, gue belum bisa pakai card, jadi gue pakai link aja di bawah. Jadi thank you udah nonton video gue. Nama gue Jonathan, dan sampai jumpa di video selanjutnya.